Ndimdlalele i-message yakho. Uyibonile i-message yakho. What I was asking ubhuti before ungena ukuthi yena uyasola yini ukuthi labantwana kusabantwana bakhe. Mna senjo mna adazi ke ba senjo dewe mna ndiwabona ngakhona mna andiboni into endingasoli because abantwana bayafana nami. Sisi angazi nangumuntu wakho lana. Ngicela uzikhulumele ubeke ukuthi ufila njani. Baby, eyona nto indenze uba mandibhalele ile Likonotu show. It's because of ayisiyo ndaba yabantwana kuphela. Every time abantu bakwena basoloko besiza na something ezokwenza into yobana wena ungibone otherwise okanye ezokwenza ubana singabe thina siyohlukana. That's why then I decide uba mandize apha enze into yobana ndihlamba igama lam ndihlamba igama labantwana bam. Enze into yobana ngathi kukuya phambili xa sixabana uvuse le nto wena. Uyayibona? Yiyo